Kış geldi diye üşümeyin. Klasınızı seçin, içiniz ısınsın. Amaç ısınmaksa adres Klas Şömine. Hazneli şömine, kalorifer peteklerine bağlanabilir, sulu sistem şömine, elektrikli şömine, barbekü çeşitleri, dekoratif taş kaplama, zemin taş döşemeleri, lahmacun ve ekmek fırın yapımıyla Klas Şömine ısınma, ihtiyaçlarınıza ve dekorasyon keyfinize keyif katıyor. Ayrıca çeşme ve mezarlık işleri, ahşap arası taş kaplama, bahçe düzenleme ve şelale modelleri, patlatma taş ürünleri ve uygulamalarında ustalık istiyorsanız Klas tercihiniz Klas Şömine. Adres Kaşgar Devlet Hastanesi yolu üzeri Hamidiye mevki Pazar, Rize. Telefon 0464 623 6109. GSM 0537 692 2602. www.klassomine.net. Dekoratif ve sıcak ortamlarınız için adres Klas Şömine.